Je suis né dans un temps où la chose publique, en apparence au moins, ressortait d'une éthique, où tout contributeur vint de sa propre gloire, bien œuvré pour la France, parfois pour son histoire. Et c'est donc pour cela que je ne peux comprendre que le même aujourd'hui n'ait pas de comptes à rendre, qu'il puisse impunément avérer combinard, avoir tant de squelettes cachés dans un placard infirme de l'honnêteté. Vous êtes tous bons à jeter, car la véracité, la plus élémentaire, manquant souvent hélas d'aide publicitaire, ne comptez pas pour ça sur une opposition, cachant les mêmes os en même position. La véracité, dis-je, sur ce monde interlope, où règnent les salauds et les fiefés salopes, m'amène à contester notre pouvoir pervers, qui enfile la démocratie à l'envers, infirme de l'honnêteté. Vous êtes tous bons à jeter le petit Dagobert que le pouvoir motive, souffrant d'égopathie quasiment maladive, se sentant pour sa France âme de bâtisseur, n'a pas de saint des lois pour être directeur de conscience. En a-t-il mêlé à des scandales, des coups, des trahisons, que des choses banales? Faut-il les rappeler plus ostensiblement, comme on l'a déjà fait pour pétrole et diamants? Infirme de l'honnêteté, vous êtes tous bons à jeter. Sainte démocratie, toi qu'on loue, qu'on vénère, qu'es-tu donc devenu? Où donc vis-tu, pépère? Tu sembles déserter un de tes sols natals. Es-tu parti en Grèce faire voir ton annale? C'est vrai, tu as souffert depuis quelques mesures, de quelques embarras, triste législature, député godillot d'un parlement croupion, où jamais ne se lève un seul pour dire non. Infirme de l'honnêteté, vous êtes tous bons à jeter. À quoi sert d'être élu, et par quelle populace, si au Parlement pas une tête ne dépasse? Faut-il donc pas le sang bleu que vous soyez petit, pour que l'on aperçoive que le chef Sarkozy? Nous en sommes navrés, mais pour vous faire élire, mariage avait promis pour le meilleur et le pire. Allez donc en Espagne, puisque le pire est né, ou alors à Athènes, au vieux port, le pire est. Infirme de l'honnêteté, vous êtes tous bons à jeter. Pauvre char de l'État, tiré à diable, et dont le conducteur a l'aplomb formidable, fait croire aux électeurs que tout ne va pas mal, en leur disant de lire la chose dans le journal. Vive l'information, si elle est favorable, sinon un tour de vis plutôt qu'un tour de table, un coup de téléphone, une simple pression, et aucun fait ne fera mauvaise impression. Infirme de l'honnêteté, vous êtes tous bons à jeter. L'ont-ils promis, juré, ces hommes admirables, qui parfois accusés de crimes détestables, jurent sur votre tête en portant conviction, confiants en la justice de notre nation? Tout est machination, telle est leur seule défense. Ah vraiment, ils sont beaux, les élus de la France. Pourquoi donc leur laisser sur nos lois tous les droits, ces lois faites pour tous qu'ils ne respectent pas? Infirme de l'honnêteté, vous êtes tous bons à jeter. Pourquoi donc aujourd'hui sortir de ma retraite, sinon pour réagir aux échos des gazettes, où Philippe le Joli de Villiers de Saint-Ignon se paxe avec notre ministre de l'Éducation, désire d'innover dans le pédagogique. Le vicomte ressort les modèles antiques,
et en toc à la fois, tout près de Montaigu, a mis tous à la digue et leur montrons le cul. La digue du cul en revenant de Nantes, la digue du cul en revenant de Nantes à Montaigu, la digue, de Nantes à Montaigu, la digue du cul.